Timor Gap sei servisu hamutuk ho empreza husi Austrália hodi esplora kampu petrolíferu Jahal kuda tasi. Hafoin reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu iha segunda semana ne'e, jornalista sira konfirma kona-ba progresu esplorasaun kampu petrolíferu sira, liuliu Greater Sunrise, no mós kampu sira seluk tan. Nune'e Ministru Petróleu no Rekursu Minerais afirma, prosesu kontinua la'o no daudaun ne'e mós Timor Gap servisu hamutuk ho empreza balun husi Austrália atu esplora kampu petrolíferu Jahal kuda tasi. Mas Timor Gap sira mós dezenvolve hela, hamutuk ho sira-nia parseirus, ita bele esplorasaun iha fatin onshore nian iha rai-maran Timor-Leste nian ho Timor Resources, iha tasi laran hamutuk mós ho kompañia Austrália ida naran Finders, ne'e iha posibilidade produsaun bele sedu liután tanba ne'e kampu ki'ikoan ida, produsaun ninia konseitu atu dezenvolve ne'e uza de'it, ne'e prodús iha kedas iha tasi laran iha ne'ebá, ruahi ki'ikoan ida ne'e óleu, la'ós gás. Gás ne'e tenke ser uza pipa, mas óleu ne'e ho de'it ho ruahi ida mai prodús tau ba iha ne'ebá, fa'an kedas ba merkadu. Ne'e konseitu ida-ne'e la'o hela i Timor Gap agora halo diskusaun maka'as tebes, ha'u hetan informasaun, ha'u hetan update barbarak ho ANP sira, sira servisu hela ho kompañia ida naran Finders, ke hein katak atu bele prodús iha 2027 ou mais tardar 2028. Ne'e prodús ona, ne'e ba kampu ida naran Jahal kuda tasi, ke Finders hamutuk ho Timor Gap sira mak dezenvolve hela. Aleinde ne'e, bainhira husu kona-ba progresu servisu Timor Gap nian, governante ne'e esplika, durante ne'e Timor Gap kontinua halo servisu ho empreza internasionál sira hodi dezenvolve kampu petrolíferu iha rai-laran. Ne'e krítikas ne'e prontu normál de'it, tanba iha ita iha be país ida demokrátiku, maibé atu dehan de'it katak husi parte governu nian ami apresia tebetebes papél ne'ebé maka Timor Gap iha ba iha kontestu dezenvolve ita-nia rikeza Timor-Leste nian petróleu, setór petróleu nian. Ho partisipasaun Timor Gap nian iha Greater Sunrise maka halo konke ita bele defende tebetebes ita-nia interese sira-ne'e maka'as tebetebes iha diskusaun sira iha Greater Sunrise nian, tanba uluk sein iha ne'ebá ita la iha asesu ba dadus ou asesu dadus konfidensiais iha nivel joint venture ninian, i ita la iha asesu ba negosiasaun ou diskusaun internus iha, ke privilejiadu tebetebes, ke às vezes ita la iha asesu ba iha ne'ebá, bele hakfodak sira mai tiha ona ho konseitu ida ka hanoin ida ka dezeñu tékniku sira ida. Agora Timor Gap nia papél iha laran ne'ebá maka'as tebetebes. Antes ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais deklara, kampu Bayu-Undan ne'ebé durante ne'e fó rendimentu mai Timor-Leste la halo ona produsaun. Maibé governu kontinua esforsu liuhusi asina akordu ho empreza husi nasaun Suisa hodi dezenvolve kadoras Bayu-Undan mai Timor-Leste, liuhusi halo kombinasaun ho kampu Judith ne'ebé besik Bayu-Undan, nune'e bele dada mai Timor-Leste, nune'e mós esplora kampu sira seluk tan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.